Mar sin, gach rud réidh. Cathal McAllister atá ag réiteoireacht agus í caite isteach ag Cathal. Seilbh ansin faighte ag Denis Maher agus Denis Maher, tá an fheadóg séidte ansin agus duine de imreoirí na Creatlaí tite chun talún agus Cathal McAllister ag glaoch trasna ar an bpointe ar Denis Maher anseo. Deacair a dhéanamh amach céard a tharla ach seo cad a tharla. An tseilbh ag Denis Maher ansin. Sea, bhuel, Liam Markham taobh leis agus an cárta dearg spáinte ar an toirt go Denis Maher. Bhuel, tubaiste é seo i ndáiríre do na Sáirséalaigh.